ご搭乗ありがとうございます。ただいまから非常用設備をご案内いたします。Welcome on board ANA. May we have your attention for the following safety instructions. 手荷物は座席の上の物入れまたは前の座席の下に収納してください。Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. 通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。Nothing should block the aisle or exits. ベルト着用サイン点灯中、並びにお座りの間は